ya. Kan kalau 10 kilo, 1 juta orang. Maegana kasus narkoba tuli mancaji kareba ri laleng panuanna Parepare, mappammula ri taung 2015 gangkanna ri ammulangeng taung 2016, majeppu wanua Parepare muttama ri lalenna tawa tellue iyana kaminang maloppo kasus narkobana ri lipu Sulawesi Selatan. Saliwenna Parepare, dua wanua ri lainnae iyanaritu ri wanua Sidrap na Pinrang. Muttamana Parepare ri laleng tawa tellu maegai kasus narkobana sitinaja kareba nabirittayangengnge pole ri Kapala Kajari Wanua Parepare, alena Rizal Nurul Fitri. Napoada Rizal Nurul Fitri, narekko wanua Parepare iyanatu wanua muttamai ri laleng tawa tellu wanua kaminang maloppo kasus narkobana ri lipu'na Sulawesi Selatan. Tiga besar, termasuk tiga besar yang menangani perkara narkoba di sini. Kalau dengan Pinrang, kita masih di atas Pinrang. Tapi yang paling banyak ketangkap di sini pemakai. Ini baru bandar nih ketangkap, karena jumlahnya cukup besar. Kayak tadi itu 136,9 gram. Ada lihat sendiri kan kecil-kecil. Makanya keprihatinan kita, Parepare ini bukan bertambah menjadi lebih baik, tapi malah tambah besar masuknya. Ini ada yang ketangkap lagi sekilo, katanya mulai ada lagi mau ditangkap 20 kilo. Saliwenna poadangeng tanra pessena nasaba Parepare muttama ri laleng wanua tawa tellu maloppo kasus narkobana ri laleng lipu, napaganessa toi Rizal narekko parellunna tangereng madeceng pole ri tomapparentana Parepare, sarekkoammengngi wedding niniri kasus narkoba ri laleng mpanua. Pole ri kantoro Kajari Parepare, Erwin Pare TV, mapparapa lao ri sese alebbiretta. Dibakar, dihisap, positif ki semua itu. Tidak apa-apa ji.